Unsay yang gipalit? Balgugam. Balgugam. Nganong luspad man imong white? Nagaon ka og? Balgugam. Ha? Balgugam. Unsay yang gipalit? Balgugam. Ha? Balgugam. Balgugam. Nare ba balgugam? Nga sige makagkaon og balgugam. Ay, balgugam. Ambot niya, ito yung kaon niya. Balgugam. Oh. Kaon makagbalgugang. Bataan ni nga. Balgugang. Ayaw sige kaon og unsa nga ito? Balgugang. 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 Ayaw sige kaon og kuan ba? Katong ginaingon ni iya ba? Balgugang. Ha? Balgugang. Tagbilang ang balgugang. Tagbilang balgugang. Ambat. Ambot man. Nagpalit man ka. Sige kaon. Yang kwarta kay 5. Nya gihurot nya palit og unsa? Balgugam. Ha? Balgugam. Bal? Balgugam. Balgugam. Ha? Balgugam ba di ay? Di man. Unsa di ay? Bal? Unsa di ay? Unsa? Dili. Unsa? Balgugam. Dili. Sudi kalitok. Unsa man yung pagpalit yung mga kalitok? May basiya kalitok unsa yung gipalit ya? Balgugam. Na. Balgugam. Ha? Katawanan. Unsa say katawanan? Unsa dayto yung gipalit day? Mali day yung kingon nga kuan nga unsa to? Balgugam. Gidagan ka balgugam. Wala. Wala. Siya ra nagkaon og balgugang. Gusto ka og balgugang? Di. Ka ba si kagkaon og kuan ba? Unsa kita ya? Balgugam. Oh, may ba siya unsa ikaw unsa to? Imong kaon. Balgugam. Ha? Wala. Balgugam. Balgugam. Unsay pangalan to? Balgugam. Ha? Balgugam. Suko man ka. Di man ka kamao. Unsa? Balgugam. Wala gyapon. Bubble gum. Bubble gum. Dili bagol gum. Galgul gum. Kami bubble. Bubble gum. Bubble gum. Ha? Bubble gum. Bubble gum. Dili banggol gum. Ha?